J'ai vu sous le ciel bleu des merveilles du monde, mais n'avais jamais vu la merveille de Dieu. Elle était devant moi comme la plus belle du monde et le plus beau joyau juste devant mes yeux. Les rayons du soleil à côté semblaient tristes, traversant l'univers d'une manière tranquille. Ses couleurs n'étaient pas inscrites sur nos listes, elles semblaient m'éblouir sans blesser mes pupilles. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Régnant sur l'univers de son air enchanté, sur la terre et au ciel, on l'aime à en pleurer. Toujours sans maquillage, ni paillettes argentées, son charme fait le reste, rien n'est à ajouter. Sa beauté incroyable de mère immaculée apporte l'aide à tous si elle est désirée. Maman infatigable, toujours attentionnée, elle donne son affection à ceux qui viennent la prier. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Il n'y a qu'un homme heureux qui fut élu par Dieu pour être son époux et l'aimer de son mieux, pour bien la protéger et élever son fils qui était sans péché et n'avait aucun vice. Cadeau de l'Esprit Saint pour toute l'humanité, Marie lui a dit oui en toute humilité. On le cherche toujours, mais peu de gens le trouvent. Ceux qui l'ont rencontré voient leur bonheur qui s'ouvre. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Pour son oui à l'appel, un immense respect s'impose à tous les hommes de bonne volonté. Refuge des pécheurs et reine délicate, elle est médiatrice pour être notre avocate. Qui peut mieux nous comprendre, qui peut mieux nous aimer que cette reine d'amour qui vient pour nous sauver? Cadeau inaccessible de majesté divine, et qui passe son temps à lire entre les lignes. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Reine depuis des siècles des anges et des hommes, reine d'amour choyée par notre Père des cieux, car chacun est choisi par ce Dieu de l'amour pour la servir au mieux et l'aimer chaque jour. Sous sa couronne d'or ornée de 12 étoiles passe un souffle léger qui fait flotter son voile. Sous son manteau de gloire aux 5 lys argentés, sans aucune nostalgie, elle m'invite à chanter. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Comme unique bijou, elle n'a qu'un chapelet, au grain blanc de cristal par des fils d'or reliés, qui tombe sur sa robe toujours immaculée. Cette fée inaccessible écoute nos vœux secrets. Inondée de talent, de grâce et de lumière, cette femme introuvable sur notre bonne terre. Beauté si incroyable à la blancheur céleste, attend son trône d'or avec le petit reste.
Ô ma reine des reines merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? D'une légèreté qu'on dit indissociable, de sa féminité elle est inconsolable, de n'être pas aimée pour son humilité, sa grande compassion, sa gentillesse innée. Elle n'a jamais cherché à construire sa carrière, dans son style parfait elle apporte sa lumière. Que la blancheur des cimes de nos matins d'hiver ne pourrait pas atteindre sans grâce particulière. Ô ma reine des reines merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Aucune banque au monde ne pourra amasser la richesse de ses dons ni ses trésors secrets, que toutes les femmes du monde admirent et envient. Moi, le petit chanteur, j'admire toujours sa vie. Lorsqu'elle me regarde, je tombe inanimé. Dans son pays d'amour, elle m'a invité. Et au premier instant, je n'ai pu dire que oui. C'est la seule dame au monde à laquelle j'obéis. Ô ma reine des reines merveilleux des merveilleux, quand donc ouvrirez-vous votre porte du ciel? Et la douceur innée de sa grâce parfaite, son regard si profond quand elle tourne la tête, sa classe inimitable de reine de la cour, m'a fait tomber de suite dans son piège d'amour. La splendeur bien royale de sa belle élégance me l'a fait entrevoir comme future reine de France. Elle ne peut nous tromper ni même nous décevoir, puisqu'elle est pour le monde le tout dernier espoir. Ô ma reine des reines merveilles des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Le jour est arrivé, car elle revient régner sur sa terre de France, sur sa terre bien-aimée, pour être le phare du monde et de la chrétienté, en toute dignité, en toute simplicité. Tous attendent le signe de l'ouverture du bal, pour voir danser la reine qui a chassé le mal et dîner à sa table près de la Trinité. Personne n'a cet honneur sans l'avoir mérité. Ô ma reine des reines merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Reine de l'univers, des anges, de l'amour, du paradis choisi par l'auteur de nos jours. Les hommes viennent pour l'aimer chaque instant, chaque jour, et puis pour la servir vivant de son amour. Comme la dernière touche d'un peintre sur sa toile, elle me semble briller comme la première étoile que le soleil éclaire pendant les nuits d'été. Diamant enchâssé sur son écrin doré. Ô ma reine des reines merveilleux des merveilleux, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Quand on la voit un jour, on ne peut l'oublier, et c'est au bout du monde qu'elle m'a retrouvé. La merveille des merveilles, cette beauté des beautés, ô la reine des reines est venue m'appeler. Moi qui ne suis qu'un passant, un poète oublié, musicien inconnu, mais chanteur engagé, je ne pouvais qu'admirer sa splendide beauté,
il y a entre elle et moi comme un accord parfait. Ô ma reine des reines, merveilleux des merveilles, quand donc m'ouvrirez-vous votre porte du ciel? Toujours de bons conseils, le Père nous l'a donné. Elle est mère de Dieu et sa fille bien-aimée. Épouse du Saint-Esprit, son beau nom est Marie. Et je voulais pour vous la chanter aujourd'hui.